Cela nje senze ngohlobo sijonge incwadi yamaFilipi chapter 3 sizofunda uverse 10 phana. Sizofunda uverse 10 phana. Sizofunda uverse 10 phana. Wow Jesus, sizofunda uverse 10 phana. Sijonge nencwadi yamaKorinte bokuqala chapter 1 verse 9. Sezo ncwadi qha enzothethela kuzo namhlanje. Glory to Jesus. Sezo ncwadi enzothethela kuzo namhlanje. Glory to Jesus. Isihloko sami ke namhlanje silula kakhulu. Sithetha nje ngobudlelwane obuqinileyo, ngobudlelwane obuyingqobo noThixo. Glory to Jesus. Ubudlelwane obuqinileyo obuyingqobo noThixo. Kunezinto ezenzekayo. Glory to God. Kunezinto ezenzekayo kuwe, kunezinto ezenzekayo kwindawo kuyo, kunezinto ezenzekayo wherever apho ukhona. Once sithethe ngefellowship, ngeclose fellowship with God or intimate fellowship with God. Glory to Jesus. Sithetha ngovula indlela. Cela ke sifunde. Cela ke sifunde. Oh Lord Jesus. Philippians chapter 3 verse, Oh yes. Verse 10. Ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe. Yes. Nokuba ndibe nobudlelwane naye ngenhlungu zakhe. Nokuba ndibe nobudlelwane naye ngenhlungu zakhe. Yes. Ndifaniswe noko kufa kwakhe. Ukuba ndingade ndifikelele ekuvukeni kwabafileyo. Phinda ubuye kulo verse 11. Verse 11. Yes. Ukuba ndingade ndifikelele ekuvukeni kwabafileyo. Verse 10. Verse 10. Ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe. Ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe. Yes. Nokuba ndibe nobudlelwane naye ngenhlungu zakhe. Ndibe nobudlelwane naye ngenhlungu zakhe. Masidlule ya kuKorinte chapter 1 verse 9. Oh Jesus. Oh Jesus. Chapter 1 verse 9. Uthembekile uThixo enabizelwa nguye ebudlelwaneni bonyana wakhe. Uthembekile uThixo owanibizela nguye wanibizela ebudlelwaneni bonyana bakhe. So we are talking about a fellowship and the close or the intimate fellowship. That's what we are about to talk about, and then declare siyambe. Sikhonani bazalwane. Glory to Jesus. Kan nivumeni ke namhlanje ke nithethe nje ngesixhosa egameni lika Jesu. Just nje ukushota ixesha libe lifutshane. Avula iminyango evalekile. Amandlendumiso. Lupa. Amandlendumiso. Akhulula izibo phezinzima. Avula iminyango. Avula iminyango evalekile. Amandlendumiso. Akhulula izibo ayavula iminyango evalekile. Amandlendumiso. Hey Jesus. Amandla kolobosha. Akhulula izibo. Ayavula iminyango evalekile. Amandla endumiso. Amandla endumiso. Akhulula izibo
Phakamisa izandla zakho nje, kawuphakamisa izandla. Yini Nkosi yami, yini Nkosi yami, ndifuna uthetha nje kancinci sigoduke, ndifuna uthetha nje kancinci sigoduke. Malabo shatele saya liphakatha la barabada bada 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 ba liprosha le katalia hasia katia koshala malaba laba koshile beselemeya sekukhawuka izibophe ezinzima sekuqhekeka amathwala amadimoni ayabaleka ngokukholwa kuyo Jesu sekuqhawuka izibophe ezinzima sekuqhekeka amathwala amadimoni ayabaleka ngokukholwa kuyo Jesu. Ayi Nkosi yami, mna ngithi sekuqhawuka izibophe ezinzima kodwa namadwala ayaqhekeka amadimo ayabaleka ngokukholwa kuyo Jesu. Imikhosi kaThixo emazulwini yayijonge phansi emhlabeni kodwa lakazuka ikhusi laphezulu ukuze thina sonke. Hlala phansi, hlala phansi, hlala phansi. Oh Jesus, kola maya shala basaya. Mamela ke xa sizogoduka iBhayibhile kule ndawo esifunda kuyo, sifunda kwindawo enhle kakhulu, sifunda kwindawo eincwadi zikaPawulos, ezinye zencwadi uPawulos azithanda kakhulu, incwadi yamaFilipi, incwadi awayibhala esetrongweni. Glory to Jesus. Eyibhalela aba bazalwane baseFilipi, ngabazalwane ekuthe uPawulos ngelixesha asumayelayo, esumayela ehamba noTimoti. Lithi iBhayibhile kuthe apha ekuhambeni kwabo besingasinga indlela babehamba kuzo bafika nakomzi kaLidiya. Lithi iBhayibhile xa befika nje begqiba kwenza imvuselelo kwaLidiya, kwenzeka ummangaliso omkhulu we-encounter yevision. Kuvela indoda kuPawulos ithi izani nakweli cala. Ithi iBhayibhile yakhoza yathi izani nakweli cala. Bathi oPawulos kukhona indawo ebekade besiya kuyo, bejikwa yivision evele kuPawulos, kwabe kanti kuyaqaleka ukusetyenzwa kwindawo ekuthiwa yaseFilipi. Malibonke igama lenkosi uJesu. Now indawo yaseFilipi xa sijonga ihistory yayo, ihistory ithi laa ndawo yindawo eyayicoloniziwe yiRoma, but njengoba iyindawo eyayicoloniziwe yayindawo eyayiso stubborn to a point that ayizange izitshintshe cultures zayo because of colonization yiRoma. Ithi imbali baqhubeka aba bantu beqhubeka ngeculture yobugentile, beqhubeka ngeculture yobuntlanga babo up until uPaul wafika. Ngoba uPawulos kakade bengumpostile wentlanga. Malibonke igama lenkosi. Now kule ndawo ke esifunda kuyo, sifunda
kwindawo apha uPawulos kubonakalayo ukuthi kunezinto ezimveleleyo ezinkulu. Kubonakala ukuthi uPawulos kule ndawo wachallengewa, uPawulos kule ndawo wahluthwa, uPawulos kule ndawo iministry yakhe yapointwa ifingers. uPawulos kule ndawo criticized. Kule ndawo uPawulos kunezinto ezininzi ezenzekayo ezibangela into yokuba ngaba athi xa ethetha nabazalwane baseFilipi athi jongani balumkeleni ke aba basekhaya ngokwenyama. Uthi balumkeleni aba bolwaluko, balumkeleni aba basekhaya, because uthi xa yezichaza uPaul uthi mna ndingumBenjamin, uthi mna ndingumHebrew wamaHebrew, ngokwenzondelelo ndingumFarisi. Uthi ke ngoku bekufanele uba ndingabhosta ngento yonke because akho nto ndingayenzanga ngenyama. But xa ethetha nabazalwane uthi then balumkeleni, because mna into endincedileyo ukuba ngaba ndiphume kubo nokokuba ngaba mna indlela yam yoluleke kukuba ngaba mna ndazi uYesu. Uthi ngenxa yokongama kokumazi uYesu ndave ndayibalela ukuthi yonke into yinxwaleko, ndave ndayibalela ukuthi yonke into yinkukuma ngenxa yokongama kuYesu. Lithi iBhayibhile uthi xa ethetha uthi ndide ndizilibale nezingasemva, uthi ndicunele kweziphambili apho ubizo, apho i-high calling yam ikhona. Now xa ethetha kule ndawo uthetha ngommangaliso uPawulos wokuba ngaba ingase ndimazi amandla wovuko lwakhe, ugqiba ndibe nobudlelwane naye ngee-sufferings. Ndilapho namhlanje, ndibe nobudlelwane naye ngee-sufferings. Xa kumnandi ndibe nobudlelwane naye uYesu, xa kukubi ndibe nobudlelwane naye uYesu. Namhlanje ndize nesimemezelo, isimemezelo esicacileyo, isimemezelo esiveza into ethi uYesu noba ngaba kumnandi kuyafellowshipheka naye, uYesu noba ngaba kukubi kuyafellowshipheka naye. uYesu akanaxesha lokuba ngaba kungathiwa ngoku masimshiya akashiyeki. uYesu akanaxesha ngoku lokuba ngaba nakudla nampahla alihlale. uYesu sifellowshipha naye nangee-sufferings zakhe. Ndizoyalela inkani, ndizofaka inkani, ndizofaka isigezo. Ndingathetha nabantu namhlanje bazalwane, ndizofaka inkani, ndizofaka istubbornness, ndizofaka isigezo esicacileyo esithi ma izinto zinyukela uthi I will fellowship with Christ. Yayibona imeko injani, kodwa this is the time for me not to throw in the towel. This is the time to fellowship. Yes, andiboni into kodwa ndiyafellowshipa. Yes, kuyanyukela kodwa ndiyafellowshipa. Mamela xa ndizothandaza nawe, igrowth siyijonga kanjani? Yeyiphi indlela esiyijonga ngayo ukukhula abazalwane, ukubabona abazalwane ukuthi bayakhula or abakhuli? NjengeBhayibhile lisithi kwincwadi zikaPeter zithi njengentsana esasandula ukuzalwa langazelelana amasi angawobisi ukuze nidle wona nikhule ngawo nomelele ngawo. Athi xa ethetha kwincwadi yamaKorinte chapter 2 athi jongani kuni kwakufanele into yoba ngaba ndithe xa ndisiza ndingathethi ngokomntu womoya, ndingathethi ngokomntu omachodi, but ndithethe ngokomntu oyinyama, because nani besenizintsana kuKristu beningekakulungele ukudla okuqinileyo. Le nto ithetha ukuthi apha enkolweni kuyakhulwa, but sijonga njani igrowth? Sijonga xa umzalwane ekwazi ufellowshipha noChrist noba into zinzima. Siyibona xa usithi andihlehli bakuthuke ekuhlaleni, glory to Jesus, bakukhombe uthi andihlehli, ungawufumani umsebenzi badlule kuwe abayetheni ungasebenzi ungenamali, kodwa uthi andihlehli. Badlule kuwe
abayedeni bayothenga idambi, bayothenga utywala, bayothenga zonke izinto, bonwabe phambi kwakho, ukhonza uThixo ungaphangeli, ungenamali kodwa uthi andihlehli. Can I speak to somebody? Jonga lento lena, it's not about breakthroughs odwa. As fellowship night because it breakthroughs, as fellowship night because the doors has been opened. Si fellowship naye noba kunjani. uPaulos ndikubonisa amandla we-fellowship with Christ. Bonisa amandla we-fellowship with Christ. Uyazi umuntu o-understanda i-fellowship, i-intimacy with Christ, awumbuzisi impostile uMakeleni, ukhula non-stop phakathi kwabazalwane. And njengekhula non-stop phakathi kwabazalwane uba glorious, and udobo namandla kaMoya Oyingcwele ayamhlala. Because when you fellowship with Christ, kungekho nto ebambekayo. Athi ohlabelelayo ndingeyisa ntoni kuye efanelwe kukubona, andinako okwanele mnika uqobo lwakho, mnika ukuvuma nawe. Touch your neighbor, ithi neighbor, vuma nawe. Ithi makhelwane, sinqaba nawe, vuma nawe. Lithi ke iBhayibhile lam uPaulos ethetha lento ye-fellowship nangenhlungu zikaKristu. uPaulos uyibone kuqala lento ngaye. uPaulos ethutshisa amakholwa, but njengoba wathutshisa ewabulala ewangenisa esitrongweni, awastophi ukumkholwa, akastophi ukumnqula, to a point that wavela umnikazi wamakholwa wambetha ngombane. Lithi iBhayibhile akuba embethe ngombane wambuza ukuthi undithuthisela ntoni na? Thuthisela ntoni? Wayibona lento bangaba lento ayikho ordinary yabantu, lento inomsile urhuqayo, lento yabantu ayikho yodwa. Because amandla we-fellowship with his sufferings, kunezinto ongangeza ukwazi. Noba ngabe ungaba nazo i-prayer points ze-warfare prayer, ungangeza uzinqobe, ukwazi ukuzila, kodwa ungaze uzinqobe. Kodwa kuzoba khona ixesha lokuba ngaba wena uyahlala naye, uyafellowshipa naye ungena kutya, uyafellowshipa naye ulambile, uyafellowshipa naye ujikelwa ngabantu. Ezo zinto zenzekayo zibangela ukuthi wena kube khona into eyenzekayo kwingaphakathi lakho. The capacity of your spirit, ukomelezwa kwamandla womuntu ongaphakathi kuqhubeke, ngoba akuqhubeki ukomelezwa komuntu wangaphakathi xa ungekayazi fellowship with suffering in Christ. Alibonga igama lenkosi Yesu. Asiphakameni simeni ngenyanishilo ndada ndizuthetha kakhulu. uYesu usibonisa intimacy ngendlela afellowshipa ngayo with his father. Usibonisa into abangaba kufellowshipwa njani ube ujongene nomnqamlezo, at the same time ufuneka ufellowshipile, at the same time uyiva inhlungu. Now ukhumbula ukuthi uYesu was a son of man. He was a human fully, and he was also God fully. Now inhlungu zomuntu waziva, wathestwa ngokomuntu. Glory to Jesus. Now xa sijonga i-fellowship kuye uYesu,
ekwi-suffering, umjonge kwintaba yeGetsemane. Lithi iBhayibhile lam uthetha nabefundi bakhe uthi jongani hlalani apha mna ndiyangapha ya. Xa esiya ngapha uthi hlalani ningathuli nithandaze. Ngelo xesha kunzima. How many of us esithandazayo sikwazi uqhubeka nokuthandaza kodwa we are going through hell, we are going through troubles, we are going through sufferings, we are going through tribulations? How many of us abakwazi uqhubeka with the fellowship of Christ to that extent? Ithi ngonyama yomndeni kaJuda iseGetsemane xa ithandaze ithi not mamela ndixelele umthandazo we-suffering kunye noKristu ukusafarisha kodwa ukwi-fellowship kunye noKristu umthandazo wakhona uthi let your will be done. Asithethe into eninzi xa besithuka, asithethe into eninzi xa besinyathela phansi, asithethe into eninzi xa besi-undermina, asithethe into eninzi. Glory to Jesus. Xa bengena kwi-social medias bathethe bagqibe, asithethe into eninzi kodwa we keep on fellowshipping with Christ in those sufferings and telling him let your will be done. Kunezinto ezingafuni counseling, awudingi counseling tu, zivunyelwe ngabomu nguThixo ukuthi zenzeke, ngoba ingasakufumane pha ngefellowship ukula ngxaki. Unomdla uThixo wokufumana wena kwi-fellowship ukula ngxaki yokushiywa indoda, ukula ngxaki yokugezelwa, ukula ngxaki yokundamayinwa, but akwazi ukufumana pha ngefellowship. Unomdla uThixo, unomdla wokufumana kulaa ndawo. Athi uDavide xa yethetha efellowshipha noThixo kunzima, athi though I walk through the shadow of death, ndiyahamba phantsi kwathunzi lokufa, but I will not stop talking with him. I will not stop fellowshipping with him. I will not stop having an intimacy with him. I will not stop praying unto him. I will not stop giving praise unto him. I will not stop celebrating. Yes, nangu mfula. And the Bible says uThixo is not the God of valleys. uThixo nguThixo wentaba. Kodwa uDavide wasibona ekwiveli, kodwa uThixo nguThixo wentaba. Uthi xa ethetha kwiveli uDavide uthi I shall fear no evil. Ngoba indlela yokudlula zimbalwa. Glory to Jesus. Kwimeko ezinjalo kukuthi mayidlule le ndebe ingabi kokuthanda kwam. Jonga senzothandaza nawe, sofuna izinto zonke eziyam ngohlobo ufuna ngalo. Don't try that, otherwise you will die earlier. Otherwise impilo yakho iyawuchithakala. Kukhona lento ekuthiwa yi-self denial. Ukuchitheka kwewili yakho ichitheke tu. Glory to Jesus. Malibonke fikelela kwelo nqanaba xa umzalwane chithakala ithi makhelwane mandichithakale. Kukhona abantu abangakwazi ukumelana nezimo ngoku abakwazi ukufellowshipha noThixo and they feel embarrassed. Why? Because aba bantu abachithekanga kubo. Ingathi nalo Thixo wabo xa kuthethwa ngabantu ngaye kusithwa kekho. Aba bantu ingathi bayambona ukule ngxaki jonga whether bathi ukhona, whether bathi awu akekho, ayiso ngxaki yakho leyo. Phakamisa izandla. Suffering, fellowship with the sufferings of Christ. Uthi xa ethetha ke phaa kuncwadi zamakho uthi sibizelwe kuyo loo nto. Ya uthi sibizelwe kuyo. Sibizelwe kwi-fellowship. Sibizelwe kwi-fellowship. Hallelujah. Masinganidingi, masingashoti ngani xa kuxokwa ngoYesu. Glory to Jesus. Xa kuxokwa ngoYesu kuthethwa kakubi izinto ngoYesu nitshone emboneni.
ningaveli uba ningabazalwane, because ngoku uYesu kwi-sufferings velani. Touch on neighbor, ithi makhi vela. Ithi vela. Hallelujah. Kwi-sufferings kowenu ukwazi ufellowship usafarisha kwifamily yakho, isithi no ayikho lento uyihambayo. Uyabheka emasikweni wakho uthi I am not going back forward ever, backward never. Sikhona bazalwane, siphakamiseni izandla zethu. Ndiyaprofetha ke namhlanje ngegama lika Jesu ukuthi siphuma nje kule ndawo akukho zinkenenkene zabazalwane. Siphuma nje kule ndawo akukho bazalwane bophukayo, akukho bazalwane abakrwaba, akukho bazalwane abaliliswa zi-sufferings. Bayeka unqula uThixo, bamthuka uThixo ngenxa ye-sufferings. NoJob zange ayivumele loo nto. Namhlanje ndizothetha nawe, ndizothi jonga nakweyiphi imeko sisafellowshipha noThixo. Sisafellowshipha noThixo. uHana wathi noba kuyathethwa, noba kuthiwa ndilidlolo, bangakubiza ngamagama out there, don't stop the fellowship. Ukuyo lo suffering. uHana, he went through hell, kodwa waqonda bangaba ndiyaya esibingelelweni, ndiyaya kwindawo ene-altar, ndiyaya kwindawo uThixo apho ava khona abantu khona. She never stopped worshiping God. She never stopped the fellowship noThixo kula suffering. Waqhubekeka kula suffering, waphumelela, wayifumana into ebeyifuna kula suffering. Ndiyaprofetha nakuwe egameni lika Jesu onamandla, whatever that is in your heart, just because of uzomasterisha i-fellowship ukwi-suffering, it will take you somewhere. It will open up doors. Vuma uxikixwa, vuma i-sufferings, but don't stop fellowship in the name of Jesus. Ndiyayalela, ndiyathethela nakuwe, kuzakwenzeka ngegama lenkosi uYesu. Kuzakwenzeka ngegama lenkosi uYesu. Thank you Jesus. Wena ulapha namhlanje egameni lika Jesu, ndiyayalela, ndiyathethela, your life will never be the same again. Wena ulapha namhlanje ngoba abanye ndithetha nabo kanye bakuyo lonto, they have been with God kwizinto abadlula kuzo, but they have never stopped their commitment to God. Baqhubekekile bezikhomitha. I prophesy izinto ziyaqhabuka for wena namhlanje egameni lika Jesu. Uliliswa kodwa zange wamyeka uThixo, zange wadecide ukustopha kuThixo. I declare and I decree, new things are coming your way in the name of Jesus. Njengokuthembakala, njengokunyamezela, I declare it is coming in your way. Lo mtshato is coming in your way. Lo msebenzi ebengawuvula uThixo ngoba ebefuna ukukhule, ebefuna icapacity yakho yamathumbu yezibilini ikhule. Ungazuthi usofumana imali uhambe. Siletha konke kuye, yathandaza Jesu inqaba, oyinqaba. Siletha konke, siletha konke oyinqaba Yesu, oyinqaba Yesu. Siletha konke, uyinqaba yami, thina siletha konke, thina siletha konke uyinqaba yami, uyinqaba yami. Siletha konke, uyinqaba yami, uyinqaba yami. Siletha konke, Yesu abaya, siletha konke,
Yesu Baba yami. Thank